Ok, evo nas na jednoj šetnji nedeljnoj. Za vrijeme korone malo smo odlučili izaći, naravno držimo razmak, snimi, gle koji razmak držimo. Evo gle Vanju gdje je razmaknuo, znači držimo ogroman razmak. Ovo zapravo snimamo sa zoomom onako 30 puta, zato da sam ja 30 puta odmaknuo od tate. Strgao sam si tu kičmu sad malo prije kad sam pao. Nadam se da ću se danas okupati u Savi stići, da neće biti prehladno. Mislim, meni nikad nije prehladno, tako da valjda neće ni sad, već su mi 3 koprive spekle sad po nogama. Da, malo smo odlučili, Maša daj šuti! Odlučili smo da malo zraka, da se smirimo. Nisam već 3 dana digao iz stolca od sobe, sam igram LOL cijele dane i noći. Tako da, idemo se malo prošetati, malo zabavljati tu na svježem zraku sa potrebnim razmakom koji držimo i to je to. Ostanite doma, evo odite u prirodi, nema puno ljudi, tu nema puno ljudi. Tako da, uživajte u izolaciji. Pozdrav od mene. Prazne ulice i prazni hodnici, crne misli, izgubljeni koraci. U tišini vrijeme sporo prolazi, duga noć mi opet tebe donosi. Evo nas na obali Save. Kako mi je masan objektiv. Kako mi je masan objektiv. Odlično. Evo me tu na obali Save, sunčam se. Tata se isto sunča. Tu u dugoj majici, vježba trikove s nožem s Vanjom. Nažalost on je sa mnom tu pa se ne mogu kupat ko neki dan na Jarunu jer mi baš i ne da. Jer je zmazana voda. Tako da on je party breaker. Nije da je zmazana voda, nego je sigurno zmazana voda i prljava. Znači ja podržavam Wim Hof metode, da ti ideš u tu ledenu vodu. A Steve O metode? Steve O metode ne, Wim Hof da. Znači Wim Hof može, ali Steve O ne može. Ali samo zato jer je voda prljava. Zato, viš, niko se ne kupa, ne? Mislim, ekipa iz Zagreba ide na kupanje na Mrežnicu, Karlovac. Niko se ne kupa u Savi. Pa dobro, ja bi bio prvi koji se kupa. Ajde, proučit ću ja sad ovaj tjedan da li je voda čista i ok za kupanje, pa te javim, pa onda sljedeći vikend idemo unutra. Ajde. Može. Ovaj vlog mi je malo poremetio moj trening kung fua. Pišite u komentare što vi radite u karanteni. Za to vrijeme živjeli. Vatra gori, opet zvoni telefon. Neće znati ona, neće znati on. Dok polako vozim tvojom ulicom. Napetost u zraku kada blizu svom. Tražim te u oblaku dima. Dok palim snove od papira. Sve što sam htio sada imam, ali i dalje nema mira. A ti gledaš me iz mraka i možda uhvati nas karma. Al ostaje sve među nama. Večeras ti si moja tajna. Savršeno, lažem te da moja si. Tako nježno gledaš me, al odlazi. Igra vodi me i zovu poroci. Duge noći, pobjede i porazi. S nebodera gledam prazne ulice. Grad se bori, al polako umire. Duge noći vode me u novi grijeh. Znaš da ostati ću isti zauvijek. Ok, Mložiću, jel dosta sad bilo, Da, malo, okay. Ali zašavam se nije. Dosta, ajde. Ne, pišća. Ubi kamerman. Ne, boli me naš ono, ne. Star čovjek je to. Još jedan sam. Aj bok. Aj, čao, bok, vidimo se. Evo me u mojoj sobi. Gledaj. Bum! Viktori! To piše, Viktori. Pobjeđujte vi dalje. Ajde, bok. Bok! Tražim te u oblaku dima.